me ra bula mada. Au a qai ia na parofisai me vaka sa vakaroti vei au, ka sa qai curumi ira na yacegu, ka ra sa bula ka tu cake mai na yavadra e dua na ivalu levu sara. Sa qai wili oti na imatai ni noda lesoni. Karua ni noda lesoni sa kune mai na Veiyalayalati Vou, na Nodra Cakacaka na iApositolo, wase 2, tekivu noda wilivola mai na imatai ni tikina, ka vakacegu sa wiliki oti na ikava ni tikina. Cakacaka wase 2, tekivu noda wilivola mai na imatai ni tikina, ka vakacegu sa wiliki oti na ikava ni tikina. Ke sa kune, sa noqu itavi meu vakarogotaka yani. Ia ni sa yaco sara na siga ni Penitiko, era sa tiko lomavata ko ira kece ga ena dua na tikina. Sa qai lako vakasauri mai lomalagi e dua na rorogo, a vaka na cagi vakacevaruru kaukauwa, a sa vakasinaita na vale taucoko era sa tiko kina. A sa rairai vei ira na ka e vaka na veiyamiyami ni bukawaqa, sa dui veisebayaki, a sa tiko yadua vei ira vakadua ga. A ra sa vakasinaiti kece ga ena Yalo Tabu, a ra sa vakatekivu me vosataka na vosa tini eso, me vaka sa solia vei ira na Yalo Tabu me ra cavuta. Me ceguva ka vosa vakalougatataka na Kalou na nona vosa, rogo vei keda na mataka nikua. Vinaka vakalevu sara kena wiliki rawa na noda lesoni ena mataka edaidai. Bera ni na lagati na noda vakavinavinaka, sa tu cake tale ga meu cavuta na vakavinavinaka. Dou lai tiko na vosa ni veikidavaki. Rogorogo vinaka, sa kidavaki saka tiko na ilesilesi ni vunau ena siga levu edaidai. Ka levu na marau ena vakavinavinaka. Da kidavaka tiko na vosa ni Kalou ena waqawaqa ni kena vakadewataki na vosa ni Kalou ena siga levu edaidai. Au marautaka na noqu gole mai meu vakaitavi, kau vakavinavinaka vakalevu e donumaka na Siga Tabu. Na Siga Tabu bibi ena loma ni lotu vaKarisito e vuravura. Oya na Siga Tabu ni kena vakasucumi na lotu, na Siga Tabu ni sovaraki ni Yalo Tabu. Eda vakavinavinakataka, da vakadinadinataka na cakacaka levu ni Yalo Tabu sa vakayacora tiko ena noda bula. Ia marau, vakavinavinaka niu lesi meu mai vunau ena siga levu edaidai, dewadewa ni loma ni Kalou ki vei keda na ivavakoso lewe ni lotu, ena ivavakoso ena Centenary, so tale ga vei keda da gole mai, sega beka ni vavakoso ni volai mo ni lewe ni lotu ena Centenary, ni tiko ena siga levu edaidai, da vakavinavinaka vua na Kalou. Nuitaka ni na sobuti keda tiko na Kalou ena nona Yalo Tabu ena siga levu edaidai. Kerea meda sa tu cake me sa dua noda vakavinavinaka. Sa masu. Keimami sa vakacabora vei kemuni na itavi e vakarau qaravi ena siga levu edaidai, na kena kumuni na soli. Keimami sa masulaka vei kemuni na Kalou. Koya tale ga oqo na gacagaca ka tukuni katai kina na vakabauta ni lewe ni lotu vaKarisito ena nodra solia na veika e tu vei ira, e cakacakataki kina na lomamuni. Ni qai ciqoma ka vakatabuya na veika e soli ena galala kei na yalo savasava me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Sa masulaki tale ga na kena lai vakayagataki, me vakayagataki ena kena sala savasava ka dodonu, me dokai ka rokovi kina na yacamuni. Ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu sara na sere. Leqa ga ni rua na turaga ni Lomaiviti rau, rau main boy toka na matasere nikua. Vinaka vakalevu. Da masu. Ni vosa na Kalou, keimami sa vakarorogo ki vei kemuni. Tuberi keimami yani ena dua na tikina lekaleka ena siga levu edaidai, ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Ragone, na da mai vakacavara tiko nikua na Siga Tabu ni Penitiko, na Siga Tabu ni kena sovaraki na Yalo Tabu. Sega ni dau rawarawa ni kena vakamacalataki na Yalo Tabu vei kemuni se vei keda na lewe ni lotu. Ena dua, baleta ni da via vakamacalataka tiko e dua na ka e sega ni yacova rawa na noda vakasama na tamata. Kena ikarua, da sega ni raica. Me vakataka na noda raica beka na iyaloyalo kei Jisu. Dua e a sucu, cakacaka, mate, a vakaliliga ena kauveilatai, ra vakamatei koya eso, sa qai bulu, sa qai tucake tale mai. Ia oqo e vakamacalataka tiko o Joni ena kena wase 14, lako mai na tikina e 14 kei na 16. Vakamacalataki tale ga na wase 15, vakamacalataki na wase 16, na veisoli cakacaka nei Jisu. E vakamacalataka tiko ga vei keda e dua na dau ni veivakacegui. E dua ka vakatokai na vu ni ka dina. Kena ibalebale kevaka e lailai toka vakalailai na dina, ia o koya oqo na qai vakalevutaka na dina. Jisu Karisito, na Yalo Tabu. Ia e vakamacalataka tiko ga vei keda e dua na ivakamacala rabailevu. Noda vakasama e sega ni rawa ni tawani kina na Kalou. We cannot contain God. Or we cannot comprehend God. Baleta ni Kalou levu, sega ni vakayalayala, sega ni rawa ni vakamacalataki rawa. Na ka ga sa vo ga vei keda meda vakabauta ni bula tiko na Kalou. Vakabauta ni dau vakayacora so na ka eda sega ni rawa ni vakayacora na tamata. Oya na ka e dodonu meda vakabauta. Eda vakabauta tale ga ni sega ni dua ga na vanua e rawa ni cakacaka kina na Kalou, e levu na sala e rawa ni cakacaka kina na Kalou. Keda na lotu vaKarisito na gauna oqo e vaka toka ga eda dua e vesuka ga na matana ena dua na tauwelu, sega ni raica rawa dua na ka, tu cake tu dua na elefante, o lako yani e lai vakatara tu beka ga na yavana. Sega ni kila na ka levu ni manumanu ya, se kameli, tarai tu ga na yavana. Ia na irairai ni Kalou eda sega ni rawa ni vakamacalataka rawa. Na iVola Tabu e vakamacalataka ga vei keda na cakacaka ni Kalou levu, na lewe tolu ka dua bau vakatekivu. 39, 27 na ivola e vakamacalataki tiko ena dua na ivola. Collection of books. Ko na ivola ya e vakamacalataki ga na cakacaka ni Kalou. O ira era dau vulica na theology, so era biblical scholars, era na vakamatovolea ga me ra vakadikeva na vosa. Ni sega ni rawa ni dua ena vakamacalataka vakaoti na Kalou. Siga Tabu bibi ni Siga Tabu edaidai. Na ulutaga e vakarautaki ena tabana ni veivakalotutaki, meda vakatara me sobuti keda na ka vakasinaiti keda tale mada na cagi kei na bukawaqa ni Yalo Tabu. Koya na ulutaga e vakarautaka vei keda, koya eda sa cakacaka tiko kina me yacova mai na Siga Tabu edaidai. Veisautaka ga vakalailai me vaka oqo na kena idavodavo ni ulutaga ni vakasama me vunau kina siga levu edaidai. Na Yalo Tabu e dau vakavurea na veisau vou. Veisau vou. Vakavurea na veisau vou. Qai vakayacora me kalawa tale ki liu na tamata, nona bula vakayalo kei na isoqosoqo lewe ni lotu. Kena ibalebale kemuni sa na turaga na marama ena siga levu edaidai, dua, me vakayacora tiko na Yalo Tabu, me vakavuna tiko vei keda na veisau. Initiate changes, positive changes. Koya na mataqali veisau vou, na veisau vinaka e yaco mai na noda bula. E sega ni yaco ga na veisau me cavuikalawa tale na bula ki liu. Na ivavakoso ni lotu, na ivavakoso na Centenary, na lotu Wesele, na lotu vaKarisito, me dua tale na cavuikalawa ki liu. Kena ibalebale kevaka sa oti na noda macawa ni kena vakananuma na Sovaraka ni Yalo Tabu, e dodonu me nikua ka lako yani me dua tale na cavuikalawa ki liu. Na Yalo Tabu, Holy Spirit, ena vosa vakaIperiu na ruah, se na ruach, ka vakadewataki ena vosa vaKirisi me kena ibalebale na pneuma. Na ruah, RUAH, se ruach, ena vosa vakaIperiu, ena kena ivakadewa ni vosa oya ki na vosa vaKirisi me kena ibalebale na pneuma. Na ruah kei na pneuma, pneuma, e kena ibalebale na cegu, na icegu, the breath. E kena ibalebale na cagi, wind. E kena ibalebale tale ga na kaukauwa ni Kalou, the power of God. Ni vakamacalataki na vosa oya, na vosa na ruah se ruach, e kena ivakadewa na vosa vaKirisi na pneuma, me vakamacalataka ga vei keda na kaukauwa levu oqo e vaka na cagi. Takosovi keda na Winston, sega ni dua vei keda raica na ka e yaco tiko, se na kena biubiu tiko mai na cagi ya, lako mai, mai tara e dua na vunikau. Ka ga eda qai raica na babale ni vale kei na vunikau. Na breath. Koya na icegu, na ka lailai e soli, e soli sara ga ki na dua na tikina lailai ki na bula ni tamata me vakacuruma ki na cagi. Ni curu na cagi ya, e yavalata sara ga na bula. Kena ikatolu na kaukauwa, kaukauwa ni Kalou. The power of God, the divine power of God. Sa kena ibalebale ni yavavala tiko na cagi, eda yavavala tiko, e vakila tiko ga, eda vakila na kena yavavala tiko na cagi. Da sega ni raici koya. Sa va oya ni yavavala tiko na Yalo ni Kalou na bula ni tamata. E sega ni rawa ni dua e vakamacalataka na kena yavavala na Yalo ni Kalou ena bula ni tamata. Keda na noda veisau, noda veisau mai ka veisau yani vua na Kalou, e cakacaka na Yalo Tabu. Conversion is the work of God. H.E. Dodd, 5%, conversion is only 5% of a Christian life. 95% is going on with Christ, moving with Christ. 95%. Sa kena ibalebale ni vakamacalataki tiko na vakasama oqo, e vakamacalataki tiko. E sega ni rawa ni dua e kila se vakamacalataka rawa na cakacaka ni Kalou na Yalo Tabu. Ia e cakacaka tiko. E yavavala tiko. E yavavala na bula ni tamata e loma. E yavavala e tuba. E yavavala na loma ni valenilotu oqo. E yavavala na gauna ni veivakalotutaki. E yavavala na gauna ni vunau. E yavavala na veivanua kece ga na Yalo ni Kalou. Ena sega ni rawa ni dua ena vakamacalataka vakavinaka. E vica na ka lekaleka au via vakamacalataka vei keda na siga levu edaidai, ena noda lesoni. Isikeli, a cava o sa raica? Au sa raica tu qo e so na sui. Era sa bini tu qo na sui, au sa raica ni ra davo tu qo na sui. Era na bula rawa li na sui era davo tu qo? Kena isau mai vei Isikeli, kemuni na Kalou, kemuni o ni kila. Ni kila ga, e rawa ni bula se sega ni rawa ni bula. Oi. Ia ya ga mo parofisai, Isikeli. Parofisai. Sa qai parofisai. Sa qai Yavavala mada ga na sui. Yavavala mada ga na sui. Sa yavavala taumada na sui ya, sa qai veitorovi na sui. Veitorovi na sui. Kena ibalebale ko na sui ni qurulasawa sa toso mai me sema mai kina dodonu, vanua e dodonu me sema kina. Sa mai semasema rawa na sui. Ia cava tale? E dodonu me curu i loma oqo na ua kei na lewe. Io. Vosa, parofisai, sa curu. Sa lako na ua, na lewe, ki na sui ka vakatokai tiko na sui mamaca, dry bones. Io, sa qai lako yani na kuli ni yago me rawa ni maroroya na sui ya, na lewe vata kei na ua. Sa qai mai davo tu yani. Davo tu. Cava tale sa vo ni sa davo tu na ka e vakatokai e dua na dagodago vakatamata? Sikeli, parofisai mada ga ki na matanicagi e va. Sa na vava me lako mai na cagi. Gauna sa lako mai kina na cagi, sa qai yavalata na sui qo na cagi. Ko na cagi ya, cagi, wind, qo na ivakamacala se na ivakadewa ni vosa ko vakamacalataka na vosa na ruach, ruach ena iVolatabu Makawa. Qai yavalata na sui, yavalata na lewe, yavalata na rave, yavalata na ka kece ga, ni sa curu na ka e vakatokai na icegu ki na ka na dagodago ya. E lesu tale na ivakamacala oqo ki na kena buli na tamata ena ivakatekivu. From Genesis chapter 1 and chapter 2. Sa davo oti, sa buli oti tu na tamata. Sa qai sega ni rawa ni yavavala tu na tamata ni sa buli oti. Sa qai tekiduru na Kalou ka ceguva, ka ceguva, ka solia vua na icegu. Sa yavavala na tamata. Qo na ivakamacala tale ga ni Vakatekivu na kena wase e 1 tikina e 2. Sa sega ni vakacokotaki o vuravura, sa lala tu, a sa yavavala na Yalo ni Kalou ena dela ni wai. Dau yavalata ga na wai na cagi, na cagi. Ena gauna e yavavala kina na Yalo ni Kalou, e dua na ka e veisau, e dua na veisau e basika. Kau vakatura vei keda me yavavala tiko ga na Yalo ni Kalou ena noda bula, me rawa ni dua na veisau e yaco. Na lotu Wesele e dua ga na dagodago. Dua ga na dagodago. Me vaka ga na dagodago ni tamata. Ena gauna ga e yali kina na cakacaka ni veivakayavalati ni Yalo Tabu, e tu vakadua sara tu ga na cakacaka ni lewe ni lotu Wesele e Viti. Tu vakadua. Ka vaka kina noda bula, ena gauna e lako tani mai kina na Yalo Tabu, e dua tale na mataqali yalo e curu yani. Koya na yalo e curu yani ya, e veisautaka sara ga vakadua na vinaka koya a buli mai na vakatekivu na tamata me vinaka sara. E yali vakadua. Dua tale na mataqali yalo e basika na bula ni tamata. A cava sa qai yaco? Sa ra qai tu cake, sa ra qai tu cake, tu cake. Qai kaya na dau ni valavala ni Vakatekivu, sa qai tu cake sa dua na mataivalu levu sara. Ni sa curu ga na Kalou na Yalo Tabu ki na bula ni tamata, e dua na veisau. Dodonu, e dodonu me dua na veisau. Na veisau ya, sega ni veisau ni o davo tu ga i ra. A veisau ya, e rawa ni vakatucaketaka na tamata, e rawa tale ga ni tosoya na tamata, ka cavu ka lako ki liu, me qarava na cakacaka e vinakata na Kalou me qarava e vuravura oqo. Ni sa na wekaqu ni siga levu edaidai. Na lotu e gadreva na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e yavavala tiko nodra bula ena cagi ni Yalo Tabu. Na lotu vaKarisito e Viti e gadreva na turaga kei na marama e cakacaka tiko nodra bula ena Yalo Tabu. Kalatia na kena wase e 5 sa qai lai tukuni kina na cava na vua ni Yalo Tabu. Tukuna wale ga vakalekaleka vei keda na cava na ka e vakatokai tiko qo na kaukauwa levu ni curumi keda na Yalo Tabu. Ni da vakawilika tiko na ivola ni Dauveilewai, basika na ka e vakayacora o Kitioni, Samisoni, Jefica, Peraki, vei iratou tale na vo ni Dauveilewai, e a vavala na Yalo ni Kalou na nodratou bula. Eratou vakayacora na ka eratou sega ni rawa ni vakayacora vakatamata. Sa kena ibalebale, kevaka e basika na Yalo Tabu, ke cakacaka tiko na Yalo Tabu ena noda bula, eda na vakayacora eso na ka eda dau sega ni rawa ni vakayacora ena noda bula vakatamata. Qo na tikina bibi. Lotu Wesele ena ika21 ni senitiuri, sa gadreva na turaga marama e cakacaka tiko ena nodra bula na Kalou na Yalo Tabu. Me cava? Me tosoya tale vakalailai ki liu na cakacaka ni lotu, me vica tale na ikalawa ki liu. E sega ni rauta na mai lotu. E sega ni mai rauta na wili Vola Tabu. E sega ni rauta na lotu ga mai vale. E dodonu ki na lotu Wesele, ki ira kece sara era okati mera lotu Wesele, mera taura na dua tale na ikalawa ki liu, mera toso ki liu na nodra vakabauta. Na iVola Tabu Vou ena Luke, ena Cakacaka, ena kena wase e 2, sa vakamacalataka vei keda e dua na ivakamacala totoka, ka koto ka lako sobu na kena ivakamacala ya, me lako sobu sara na 42, tikina e 42 ki na 47. Koya na itekivu ga ni wase e 2, gauna e sovaraki na Yalo Tabu, e lako mai e dua na rorogo. Rorogo. Na rorogo ya vakacevaruru kaukauwa. Wilika tiko vei keda na Isikeli, e liu mai na rorogo, vaka na cagi vakacevaruru kaukauwa. Rorogo vaka na cagi vakacevaruru kaukauwa qai yavalata. Qo e sega ni rorogo ga. Qo e sega ni rorogo. Qo e sega ni vakaramasa. Qo e sega ni dua na rorogo ga. E yavavala. E yavavala. Ena loma ni lotu, e dodonu ki na loma ni lotu Wesele, lotu vaKarisito, me yavavala tiko ga na Kalou na Yalo Tabu, me veibuli vou tiko ga na Kalou, me bulia vou na yalo. Sa vakarau tinia na noqu vunau ena siga levu edaidai. John Wesele, sa qai tukuna tiko o John Wesele, me lako yani vei kemudou na yameyame ni buka. Me raragi kemudou ka tarai kemudou na yameyame ni buka. Me ra raica na tamata na cakacaka e vakayacora na yameyame ni buka ki na nomudou bula. Ia na ka dodonu me yaco vei keda. Meda vakatara na Yalo ni Kalou me curumi keda ka tiko vata kei keda, me yavalati keda, me vakavurea e dua na veisau vou, ka toso ena vuvale, toso ena bula, toso ena ivavakoso ni lotu, toso ena lotu vaKarisito, ena dua na kena ikalawa ki liu. Eda na sega ni lesu tale ena ilakolako oqo. Eda na sega ni lesu tale. Eda na lako tiko ga yani ki vua na Kalou me yacova ni sa oti na noda bula. Cava eda gadreva ena siga levu edaidai? Na ka sa beka ga au vatura ena siga levu edaidai se koya oqo. Dolava na yalomu ki vua na Kalou. Dolava na yalomu ki vua na Kalou. Vakatara me cakacaka tiko ga na Yalo ni Kalou ena nomu bula. Me vakavurea na veisau. Na veisau vou, na veisau vinaka. Me toso e ki liu na cakacaka ni Kalou. Me yaco na bula, me ra sereki na lewe ni vanua. Me yaco na veivagalalataki. Me yaco me da lewe ni matanitu ni Kalou ena kena sa cakacaka tiko ga ena lomada na Yalo ni Kalou. Ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa na vakarau qarava na ivakayakavi ni Turaga ena siga levu edaidai. Sa na sureti kemudou kevaka e tiko eso na italatala, vada ni turaga, talatala vada ni turaga. Sa rawa ni tou gole rawa cake mai, tou na mai qarava na veivakayakavi ni Turaga. Sa na sureti na ivavakoso ni lotu ki na ikanakana, na ivakayakavi ni Turaga. Kila ni da na gole cake mai, sa na rau tu na itokani vakaitalatala vada ni turaga, na kena votai na ivakayakavi ni Turaga vei keda na siga levu edaidai. sa kerei mo ni na vakayagataka, o ni sa na dabe sara. Na idabedabe sa vakarautaki me rawa ni dabe, vakayagataka na ivakayakavi ni Turaga. Kalou sa vakatakila na nona loloma ki vei keda. Ni sa mate na Karisito me keda sosomi ni da sa tamata cakacaka. Dou sa na wekaqu, dou sa mai kana ka gunu na nona tepeli na Turaga ena siga levu edaidai. Tu cake ena qaqa kei na pacegu, sa lamuri kemuni na loloma levu ni Kalou. Emeni. Kalou sa vakatakila na nona loloma ki vei keda. Ni sa mate na Karisito me keda sosomi ni da sa tamata cakacala. Sa vakayacora duadua ga na Kalou na cakacaka oqori. Ni sa mai dai. Tu cake ena qaqa kei na vakacegu, sa lamuri kemuni na loloma levu ni Kalou. Emeni. Sureti na ivakayakavi ni Turaga, kerea meda gole mai, da mai vakatawana na dabedabe qo e liu. Sau ni valavala ca na mate, sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu. Ena vuku i Karisito Jisu na noda Turaga. Sa vakabulai kemuni na Turaga o Jisu. ka cakacaka tiko kina na Yalo ni Kalou, na Yalo Tabu. Dou sa mai kana ka gunu ena tepeli sa vakarautaka vei keda na Kalou, tu cake ena qaqa kei na vakacegu. Salamuri kemuni na loloma levu ni Kalou. Emeni. Sa vakadeitaka vei keda na Turaga, kakana dina na lewequ. Sa wai ni gunu dina noqu dra, koya sa kania ka gunuva, sa rawata kina na bula. Bula sa tu ga vei Jisu. Koya eda vakasaqara tiko na bula, sa itaukei ga ni bula ko Jisu Karisito. Sa sureti ena ikanakana na ivakava ni Turaga. Sega na nona loloma e dua na tamata e uasivi cake na ka oqo, me solia na nona bula ena vukudra na wekana. Sa vakayacora duadua ga o Jisu Karisito, koya ka mate ena kauveilatai me bokoci kina noda ivalavala ca. Ni sa kana ka gunu ena siga levu edaidai, tu cake ena qaqa kei na vakacegu, me salamuri kemuni na loloma levu ni Kalou. Emeni. Sureti na ivakayakavi ni Turaga. Tiko ena lomamudou na yalo oqo ka tiko tale ga vei Karisito Jisu. Oqori na vosa ni apositolo Paula. Ena yalo i Karisito ena vakavurea na veisau ena bula vou. Dou sa kalougata ni dou mai vakani ka vagunuvi ena tepeli sa vakarautaka vei keda na Kalou. Dou cake na qaqa kei na vakacegu, sa lamuri kemuni na loloma levu ni Kalou. Emeni. Sureti na ivakayakavi ni Turaga, sureti tiko na ivakayakavi ni Turaga. Kaya o Paula, o yau meu kilai koya kei na kaukauwa ni nona tucake tale mai na mate. Sa i koya na kaukauwa eda vakananuma tiko ena siga edaidai, na kaukauwa levu ni Yalo Tabu. Ni sa mai vakani, vagunuvi ena tepeli, vakarautaka vei kemuni na Kalou ena ikanakana tabu, nona duadua ga na Kalou. Me noda tale ga eda vakabauti koya. Dou sa na wekaqu, dou qai tucake ena qaqa kei na vakacegu, sa lamuri kemuni yani na loloma levu ni Kalou. Emeni. Sureti tiko ga ki na ivakayakavi ni Turaga. Sa dua noda masu. Ni sa vakavinavinaka na ikanakana mai lomalagi sa vakarautaki vei keimami. Keimami kana kina ka gunu ka lialiaci kina. Ni sa i koya ga oqo na ikanakana ni toso ki liu kei na cagi ni Yalomuni na Yalo Tabu, me vukea na nomuni lotu ka vukei keimami yadudua, me keimami rawata sara na veitokani vata kei kemuni. Vakalougatataki keimami ena vuku ni kanakana oqo, me sa madrai ni bula vakayalo kei na waini vakayalo, ni keimami gunu kina ka vakavoui kina na bula. Ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Ni sa na wekaqu, na tucake na qaqa kei na vakacegu, sa lamuri kemuni yani na loloma levu ni noda Kalou. Emeni. Kila ni tiko na ituvatuva ni noda tiko vakavula vou ena siga levu edaidai. Da sa na kerei na kena sa qaravi sara yani, tomani na itavi levu. Sa na sara na itutu ni noda Thank you. Wasewase.